Man mee a nuñlene bañ biték gwéé mut a tabé man mee. Hala a yé mbén i yôhne baa Hilôlômbi a bi ti bôt ba kôba ingéda a bi tohol bo gwét i Ngog Lituba. A bôn bo le a ti bo nkoñ. Bayemlikok a yônôs likak li, ni bon ba mee ba bana nkoñ. Batuupék a ti bôt ba kôba yi ni pék inyu i sal bijek mu nkoñ wap ni ôô bisédél gwap. Hala wee Hilôlômbi a bi sayap bo le ba niñ longe ni ki le ba ba kunde. Jon a bi ti bo i mbén ini inyule ingéda ba nuñul nkoñ wap mut a tabé man mee, i mut nunu a nyi bé Hilôlômbi ni biniigana gwéé. Mahoñol ni maboñok ma mut nunu a tabé man mee ma yé le a kadal nkoñ. Ndi ki ingéda Hilôlômbi a bi ti mee man mee nkoñ, nkoñ unu u kéba ni matén. I mbus matén, bôt ba kôba ba kap nkoñ ni mandap ma bikôgôô i ke ni bisu. Inyu i ti Hilôlômbi mayéga ni i jam lini le a nti bo nkoñ, nyen man mee a bi kéne i ngén ini le, I yoñ sat u nyi, yon u tôgbege. A kéne ki i ngén ini le, ba nkés bé mbok i ngii mbok. Hala wee u kôm bañ Hilôlômbi mbus to biniigana gwé inyule a son njonok, a yi ha bé i kel Njombongo a loo. Hilôlômbi a bi sayap nkoñ i man mee, a bii lihat mu. Jon ibale bo u nuñul biték gwoñ mut a tabé man mee, i mut nunu a yoñ lihat li yé biték Hilôlômbi a bi ti bôt ba kôba.